Akwenziwanga dongwe ngoba iBhayibhile uThixo wadibanisa idongwe wenze namanzi wenza ntoni umntu. That is why kuthiwa esaso lesakhiwo asenziwa ngantoni ngasandla because umntu wokuqala wenziwa ngantoni ngesandla. Even noEfa naye kude kwenziwa ngesandla wakhutshwa phi embanjeni zika-Adam kwenziwa ngethambo lamathambo ka-Adam kwenziwa bani u-Efa ngesandla sikaThixo. Amen. Hallelujah. Amen. So laa mntu ufana nawe wenza njengawe uthetha njengawe ubonakala njengawe ulingana nawe kuloo age ukhulu. Hallelujah. Amen. And yena akafi. Hallelujah. Amen. Noba lona umzimba wenziwe ngesandla ungafa ungcwatywe kuthiwe uba lubhubhile angcwatywe. Hallelujah. Amen. Umphefumlo lo uphefumla ngawo uphuma kulona umzimba okuwo uyongena kulaa mzimba uphi usezulwini. Amen. Hallelujah. Amen. That is why uYesu wayeva uba okay uLazaro kuthiwa ufile masebenzise lomvusa. Yena wafika wakhwaza umzimba kaLazaro womoya wawufaka kulaa mzimba bekuthiwa uyanuka uphi usemangcwabeni wavuka uLazaro. Amen. Hallelujah. Amen. Because zangambambi ngezandla akazange athi ndikwephila okanye andibeke isandla wafika wathi Lazaro Amen. Lazaro vuka. That wethetha emoyeni nje. Hallelujah. Amen. Because kuthiwa kwaphendula zangasondeleni wathi hambani lisusa ilitye phi engcwabeni. That means wayekude yena. Amen. Kodwa wathini wakhwaza wathi Lazaro Lazaro wavuka uLazaro. Amen. That means wathetha phi emoyeni not enyameni. Amen. Athetha emoyeni yavuka inyama. Hallelujah. Amen. So kunomzimba wethu ongumzimba womoya. Amen. Nguwo lo usebenzayo uthi ndazibona ndikhwele ibhasi, Amen. ndazibona ndisehlike ebhasini, kodwa ubutheni ubulele. Uthi kuyakubonisa uyakuqondisa uba ukhona umzimba wakho. Amen. Hallelujah. Amen. So laa mzimba ke ngoku wona wena une-access kuwo xa uphi xa usephupheni Amen. ubone ke ngoku. Amen. Hallelujah. Amen. Okanye uve ngomnye umntu ekuxelela ngephupho lakhe. Amen. Kanti bevulelwe makakubone phi ephupheni. Amen. Nothixo abone uba emini umhlaba ububhizi uncokola okanye ubhizi nguWhatsApp okanye ubhizi uthengisa neento zaka-M. Amen. Amen. Aqonde uba makakukrwece xa uphi Usephupheni. ephupheni. Amen. Abona uba usesikolweni ubhizi ufunda phaa umane unqaya umane ubhala. Thina sasinganqayi xa ungekho esikolweni sasenze into. Amen. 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 Azakhupha incam. Asikhuphe. Hallelujah. Amen. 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 Abona uba ubhizi uyafunda apha esikolweni aqonde uze ndimfumane mandize ngantoni ngephupha xa elele Amen. ndimxelele ngenze njani. Amen. Ndimxelele ngathini amen. Amen. Ndimbonise uba fama uphi.